Ӕфстаулӕвӕрды хцайы ӕфтиаджы бӕрц 3% фӕкъаддӕр кӕндзысты, дӕтгӕ та сӕ амалхъомады куыстуӕттӕн кӕнынц микрофинансон фондӕй. Хицауады сӕрдар Дзанайты Барис кӕй амыдта, уыцы оперативон штабы ӕмбырды ахӕм фӕндон бахаста экономикон райрӕзты министр Кучиты Зауыр. Йемӕ иннӕтӕ дӕр сразы сты, ныртӕккӕ амынд бӕрцӕй пайда кӕнынц ӕрмӕстдӕр экономикӕйы ахадгӕдӕр къабӕзты, иннӕтӕн та у 5,5%. Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, зындзинӕдты ныхмӕ мадзалы сӕйраг нысан у санкциты рӕстӕг амалхъом адӕммӕ фӕкӕсын. Кучиты Зауыр ма ӕмбырды архайджыты базонгӕ кодта Цӕгат Ирыстоны экономикӕйы ныры уавӕримӕ. Афтӕмӕй республикӕйы экономикон ӕмӕ социалон къабӕзты инвестицитыл афӕдзы фыццаг кварталмӕ бафтыд 124%. Продолжить работу по оказанию поддержки субъектам малого, среднего предпринимательства, используя все инструменты поддержки. Такие инструменты у нас есть. В разных формах они выражены. Больше разъяснительной работы с бизнесом. И все механизмы должны быть задействованы. Обратите на это особое внимание. Также представить предложения по секторам экономики, в которых возможна реализация проектов в рамках импортозамещения. Это сегодня тоже работа очень важная, ее нужно проводить. Арӕзтады къабазы къуырццӕвӕны ныхмӕ мадзӕлттыл та дзырдта дзуапдӕттӕг министр Мургуаты Константин, куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сӕ ахадгӕдӕрыл банымайӕн ис арӕзтады ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады райрӕзты ног фӕтк. Йӕ хъомыс ын снысан кодтой 2030 азмӕ. Куы хъӕуа, уӕд ӕй адарддӕр кӕндзысты 2035 азмӕ. Амынд та дзы уыдзысты фӕндзгай азты ӕмгъуыдмӕ арӕзтады къабазы бакӕнын цы хъӕуы, уыцы хӕстӕ. Нужно все механизмы использовать федерального уровня на территории нашей республики, чтобы бизнес не ощущал на себе проблемы. Министерству строительства и архитектуры нашей республики поручаю обеспечить постоянный мониторинг цен за строительными материалами и оборудованием. Эта работа должна вестись постоянно. Осуществлять контроль за реализацией объектов капитального строительства в рамках государственных программ, нацпроектов, чтобы все работы были выполнены в срок. Проводить встречи с подрядными организациями, разбирать их проблемы, возникающие в ходе строительства объектов, и информировать о тех мерах поддержки, о которых мы сегодня с вами говорим. Республикӕйы ӕмбӕлгӕ ӕххуыс кӕнынц хъӕууон хӕдзарады йӕхи чи фӕлвары, уыдонӕн. Уый тыххӕй та фехъусын кодта бӕрнон министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Къусраты Алан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ федералон бӕрнон кусӕндонмӕ арвыстой ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ 11 хӕдзарады номӕй, цӕмӕй мелиорацийы программӕйӕ паддзахадон ӕххуыс райсой. Ӕхцайӕ уыдзӕн иу миллиард ӕмӕ 140 милуан сомы. Куы сӕ спайда кӕной, уӕд ма суанг хуымзӕххытыл дӕр бафтдзӕн 5000 гектары бӕрц. Уымӕй уӕлдай 13 хӕдзарады систы «Семейные фермы», зӕгъгӕ, конкурсы уӕлахиздзаутӕ. Гранттӕ райстой 133 милуан сомы бӕрцӕн. Къусраты Алан ма радзырдта хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн хӕрдзтӕ ӕххӕстгӕнӕн, стӕй разӕнгардгӕнӕн ӕххуысы тыххӕй. Фиддзысты ма сын «Агростартап» ӕмӕ «Агропрогресс», зӕгъгӕ, гранттӕ дӕр.